好，各位同學，咁呢度咧就係我哋嘅 Chapter 46嘅Part 4。咁呢度係講咩嘅咧？就係講嗰啲 Soupy detergent 同埋 Soupless detergent 喺唔同嘅 situation 之下，佢哋個清洗嘅效果咧會有啲咩唔同啦。咁首先我哋要學第一樣嘢咧，就係喺 soft water 同埋 hard water 入邊 Soupy detergent 同 Soupless detergent 佢哋個 cleaning ability 啊。咁先定義翻咩叫軟水，咩叫硬水啦。Soft water 咧入邊就冇乜，即係冇啦，或者得好少量嘅 calcium ion 或者 magnesium ion 嘅啫。咁但係咧 hard water 咧佢就會有個大啲份量嘅 calcium ion 或者 magnesium ion。咁如果我哋睇一個嘅清潔劑，佢嗰個效果係咪即係存在咧？我哋睇下嗰個泡沫有冇出現啦。咁所以 formation of ladder 咧就係一個 useful 嘅 way 去睇翻咧嗰個 detergent 嘅efficiency。咁而嗰個 ladder 咧亦都可以幫助咧我哋去即係令到啲油咧可以 suspend 嘅。咁而咧首先我哋學嘅咧就係 soft water 嘅情況。我哋如果加啲Soupy detergent 或者 Soupless detergent 落去嗰個 soft water 嗰度，我哋只需要少量嘅 Soupy detergent 或者 Soupless detergent。呢個 soup solution 咧就即係話 Soupy detergent， 只要需要加少量嘅啫，就會出到嗰個嘅 ladder 噶啦。咁所以 Soupy detergent 同 Soupless detergent 咧，佢哋 work well， 佢哋喺個soft water 嗰度就有一個好嘅效果啦。但係如果我哋加落去 hard water 嗰度，即係話有啲 calcium ion 或者 magnesium ion 嘅話咧，個情況就唔同啦。Soupy detergent 嗰度咧，佢就要加一個份量嘅 Soupy detergent， 跟住先會見到 ladder 嘅。一開始嘅時候咧，我哋加 Soupy detergent 落去咧，只會見到啲殘渣 scum。咁而呢啲 scum 咧就係啲不溶於水嘅固體。咁我哋需要大量嘅 Soupy detergent 咧，先會攞到嗰個泡沫嘅。咁個原因就係話嗰個嘅 hard water 入邊嘅 calcium ion 或者 magnesium ion， 佢就會同嗰個嘅 Soupy detergent 嗰個嘅 particle 呢一嚿嘢啦，就會有一個嘅 precipitation 會發生。咁而咧呢一個COO 負咧，佢帶一個負噶嘛，咁所以咧一粒嘅 calcium ion 或者一粒嘅 magnesium ion 咧，就對兩粒嘅嗰啲嘅Soupy detergent 嘅 anion 啦。咁所以佢個 formula 咧就係咁樣啦。而放出嚟嗰個咧係一個 ionic compound，ionic compound 係咁大粒，兼且 ionic compound 啦，所以佢 insoluble in water， 咁所以佢就會以固體出現啦。咁就係嗰個情況就係個 scum 啦。咁所以嗰個情況咧就有啲即係 scums 咧會 form 咗啦，就係 calcium ion 或者 magnesium ion 喺個 hard water 入邊咧就同個 soap 起反應，變咗個 insoluble 嘅scum。咁佢就會浮喺嗰個水面啦，就未出到嗰個 ladder 嘅，因為 ladder 咧就要有 free 嘅自由嘅多咗嘅 excess 嘅detergent 佢先會出現嘅。咁所以一開始就會嘥咗氣咧，就同嗰個嘅 hard water 咧入邊嘅 calcium ion 或者 magnesium ion 咧去 form 呢個 scum 啦。咁所以咧就冇 ladder 會 form 嘅，冇 cleaning 嘅 action until 所有嘅 calcium ion 或者 magnesium ion 咧 remove 咗。咁呢個咧就係講緊 Soupy detergent 啦。咁亦都有個更加唔好嘅地方，就係話個 scum 咧有機會黐喺嗰啲衫嘅表面啦，令到個衫咧都好難洗嘅。咁我哋唔係話出唔到泡沫嘅，就係話所有嘅 calcium ion 或者 magnesium ion remove 晒之後，咁你再加個 Soupy detergent 落去，咪會見到泡沫咯。On the other hand啦，如果我哋將嗰個Soupless detergent 加落去嘅話咧，佢 Soupless detergent 都係大負，佢都會同 calcium ion 或者 magnesium ion form compound 嘅，但係嗰個 compound 咧佢係 soluble 嘅，咁所以佢就唔會 form scum 咯。咁如果係 soluble 嘅話，即係佢都有 mobile 嘅 detergent particle 能夠存在，咁所以咧佢亦都會由嗰個 ladder 會 form 到啦，嗰個泡沫會 form 到咯。咁所以如果要解決嗰個嘅heartless 嗰個問題，即係要 remove calcium ion 或者 magnesium ion 嘅問題嘅話咧，有啲國家咧就會係因為佢只係得硬水嘅供應，咁所以我哋要加啲 water softener。咁 water softener 入邊有咩咧？就有一啲carbonate 或者 phosphate 啦。你唔使理個 sodium 啊，sodium 佢係一個正離子係存在，令到嗰個嘅 compound 係出現到嘅啫。但係最主要個精神咧就係 carbonate 或者 sulfate。咁呢啲 carbonate 同 sulfate 咧，佢carbonate 同埋 phosphate 講我就話 carbonate 同 phosphate。咁佢就會同到嗰啲 calcium ion 或者 magnesium ion 咧 form 到一個嘅 compound 啦。咁所以留意翻下，咁個 carbonate同埋個 phosphate 就會同 hard water 入邊嘅 calcium ion 或者 magnesium form 到個 solid， 咁所以咧佢就能夠 remove 到啲水入邊嘅 calcium ion 同埋個 magnesium ion 啦。佢係靠一個好簡單嘅 precipitation， 因為 calcium carbonate、magnesium carbonate、calcium phosphate 或者 magnesium phosphate 咧，佢哋係不溶於水嘅，咁所以就靠犧牲呢一啲 carbonate 同埋 phosphate 咧呢啲負離子咧而 form 咗個沉澱物，就會令到嗰個嘅 Soupy detergent 咧佢嗰個 particle 咧就唔會有 calcium ion 或者 magnesium ion 咧同佢 form scum 啦。
咁如果我哋講緊 acidic 嘅 solution 入邊，因為咧嗰個嘅 Soupy detergent 咧，佢本身嗰個嘅 anionic head 咧係 COO 負嘅。如果 COO 負嘅話咧，其實佢係嚟自一隻 weak acid 嘅 ionization 噶嘛。咁如果佢 weak acid 嘅 ionization，即係點解咧？即係最簡單就係CH3 COOH 相戰嘴變 CH3 COO 負同埋 H 正。如果你係有個 ethanoic acid 嘅話，佢就會 ionize 啦。你調翻轉頭，如果你首先右手邊嘅嘢你存在嘅，得個 ethanoic ion 存在，你加啲 hydrogen ion 落去，你會點啊？你會 shift 咗個平衡點向左咯。咁所以就會變翻一隻 unionized 嘅 acid 咯。咁而 unionized 嘅 acid 咧，佢個存在性係高嘅，因為佢本身而且係 weak acid 㗎嘛。咁所以 unionized 嗰個 form 咧係 stable 啲嘅。咁因此咧，如果你加啲 hydrogen ion 落去，即係喺個酸嘅情況啦，咁嗰個 Soupy detergent 咧就會變翻嗰個嘅 original 嗰隻 parent 嘅 carboxylic acid。咁佢咁大粒啊嘛，佢有咁大粒，咁咪有咁長嘅hydrophobic 嘅 hydrocarbon tail， 咁所以佢就會以一個 solid 出現咯，而佢係 organic compound 嚟嘅。咁而呢個嘅3嘅 Soupy detergent 咧就會冇咗啦。咁所以咧佢嗰個嘅 cleaning property 喺個酸性嘅環境咧都唔得嘅。OK， 咁所以你要即係留意翻啦。OK， 咁 Soupy detergent 咧佢喺嗰個嘅acidic 嘅 solution 係 strong acidic 嘅 solution 好多 hydrogen ion 之下咧，佢就唔能夠存在到個 COO 負嗰個嘅狀態，咁所以佢就唔會咧就會有個好嘅 cleaning power 啦。OK， 咁同埋跟住啦，我哋講咧就係個 hydrocarbon tail 個影響啦。hydrocarbon tail 就係溶喺個油，就唔中意溶喺水㗎嘛。如果太短嘅 hydrocarbon tail 咧，咁嗰樣嘢中意傾向溶喺水，就唔中意溶喺油嘅。咁如果個 hydrocarbon tail 咧係長嘅話咧，就調翻轉啦，佢係中意咧就溶喺嗰個嘅油嗰度，就唔中意溶喺嗰個水嗰度啦。咁呢度大家真係要知啦。OK， 咁跟住咧就到關於用 detergent 咧嗰啲 environmental issue 啦。OK， 咁首先detergent 佢有兩種嘅，一種係能夠分解生物降解嘅 biodegradable， 一啲就 non-biodegradable。OK， 咁一開始嘅時候 early 係講緊以前一開始嘅時候嗰啲 soupless detergent 咧，佢其實係不可以被生物降解嘅。呢個係 early 啫。我哋而家講 present modern 嗰啲 soupless detergent 咧，都係可以生物降解嘅。咁所以咧有啲 non-biodegradable 嘅 detergent 係講緊 early in the past 啲 soupless detergent 係唔得嘅。咁點解會唔得咧？結構上面如果佢有 side chain 喺嗰個 hydrocarbon tail 嗰度，佢係唔得㗎啦。咁呢啲就係啲 side chain 啦。亦都可以分到咧，佢係一個soupless detergent 嚟㗎，因為有個 SO4 嘅 anionic head 咁樣咯。咁如果有嗰個嘅不可分解的話，咁咪長期存在喺嗰個水啊、湖泊啊、海洋嗰度，咁佢就會 form 一啲 thick 嘅 form 一啲泡沫啦 persist 咗喺個水嗰度，咁佢就會有啲 water pollution 啦。OK， 咁呢個就係佢嗰個問題係存在喺個水入邊，影響咗嗰個嘅問題啦，影響咗嗰個水嘅質素啦 pollution 啦。但係如果而家嗰啲咧呢個就係都係一個叫做soupless detergent， 但係我哋而家咧嗰啲咧就係一啲strict chain 嘅。咁所以如果咧我哋有一個 strict chain 嘅soupless detergent 的話咧，佢就 biodegradable 㗎啦。而家嗰啲咧就 biodegradable 嘅。咁所以究竟係咪 biodegradable 咧？如果你真係好認真咁講，以前嗰啲就係有 side chain 嗰啲就 non-biodegradable， 但係而家我哋新產生出嚟新製造嗰啲咧就會係 biodegradable 啦。OK， 咁我哋去睇睇啦。不可分解嘅話就呢啲問題啦。如果可以分解都有另一個問題喎，就因為如果佢就算分解的話，都要靠啲嘢去分解㗎嘛，靠啲細菌或者啲微生物去分解㗎嘛。咁細菌微生物就會用嗰啲 oxygen 啦，咁會令到咧喺個水入邊嗰啲 dissolved oxygen 就會少咗啦，咁冇足夠氧氣，啲 water life 就會死啦。OK， 亦都方面咧就係嗰啲 detergent 咧有機會有啲即係雜質嘅，就加啲 phosphate 落去作為一個builder。咁當呢啲phosphate 咧入咗落去啲水，即係個海洋或者嗰個湖泊入邊咧，咁呢啲 phosphate 咧就係一個好嘅 nutrient for 嗰啲 algae 嘅，咁嗰啲藻類咧就會繁殖得好快啦。OK， 咁而佢繁殖得好快嘅話咧，佢就會喺個水嘅表面咧就會 form 咗個 layer 啦，咁啊防止啲光入落去啲水入邊啦，咁就 result 個植物入即係個海底入邊嗰啲或者個水入邊嗰啲植物咧就做唔到冇光，做唔到光合作用啦，冇陽光做唔到光合作用，咁就會死亡啦。呢啲似係 bio 嗰啲嘢嘅，咁如果喺 chem 嚟講咧就唔係話咁重要嘅。OK， 咁大家即係都要知道呢啲嘢，大約知道得㗎啦。其實你冇讀飽的話都唔使擔心嘅。咁所以呢個咧版就講緊咧 environmental problem 咧就係 non-biodegradable 或者 biodegradable 嘅 detergent 咧都有問題嘅。OK， 咁跟住咧就有個 summary 啦。咁 Soupy detergent 同 soupless detergent 嘅 summary， 究竟佢能唔能夠喺 soft water 嗰度運作咧？兩個都 OK 嘅。如果 hard water 嘅話咧，就 Soupy 就唔得啦。
soupy 咧就得嘅。OK， 咁喺個強嘅酸性嘅情況，咁 soupy 咧都係唔得嘅。OK， 咁 soupy 係得嘅。咁所以如果你講嘅話咧 soupy 就係使用上咧個限制就少啦。hard water 啊，甚至酸嘅情況都得嘅。咁 soupy 咧就唔得嘅。咁但係我哋講咧就係佢嗰個aquatic life 入邊個影響咧，咁就係有啲唔同啦。如果你 soupy 嘅話咧，因為佢始終咧都係嚟自一啲即係oil 或者 fat 佢係 natural 啲嘅嘢，咁所以佢嗰個嘅 toxicity 咧就係冇嘅，就 no 嘅。但係你 soupy 咧，佢有機會係即係有啲 benzene ring 嘅嘢，因為佢始終係嚟自 petroleum 噶嘛。如果你個hydrocarbon 嗰邊咧係有啲 irritate 嘅結構的話咧，佢有機會咧係 toxic 嘅，咁你要留意翻啦。OK， 咁基本上佢係咪 biodegradable 咧？兩個而家都係嘅。OK， 咁我哋講緊 soupy 嗰啲咧就一定係啦，因為佢係嚟自一啲即係天然 oil 或者 fat。咁 soupy 即係睇翻你本身用嗰啲 petroleum 有冇啲 side chain 咯。OK，咁如果以前佢有 side chain 嘅話，咁佢就係non-biodegradable。但係而家新研發出嚟嗰啲 soupy 咧，佢都係 biodegradable 㗎啦。OK，咁關於嗰個 soupy 同 soupy